Welcome everyone, singular and plural. This is the rule number 2. ඒකවචන සහ බහුවචන වලදී අපි ෆලෝ කරන rule number 2 ගැන තමයි අද අපි කතා කරන්නේ. අපි කලින් වීඩියෝ එකේදී කතා කරා කොහොමද rule number 1 වැඩ කරන්නේ කියලා. සමහර වචන වලට rule number 2 තමයි අපි යොදාගන්නේ singular to plural convert කරන්න වුණාම. හරි. අපි ඉස්සෙල්ලාම බලමු මොනවද මේ singular and plural words කියන්නේ කියලා. First of all, let's see what are the singular and plural nouns. This is the singular noun. A singular noun refers to one person, place, thing or idea. එක දෙයක් ගැන අපි කියද්දි අපි singular nouns යොදා ගන්නවා. එක පුද්ගලයෙක් ගැන කතා කරද්දි, එක ස්ථානයක් ගැන, එක දෙයක් ගැන, එක idea එකක්, අදහසක් ගැන කතා කරද්දි අපි singular nouns යොදා ගන්නවා. When you're talking about more than one person, place, thing or idea, then you have to use the plural noun. A plural noun refers to more than one person, place, thing or idea. This is the first rule we have discussed in the previous video. Adding s to the singular form. Adding s to the singular form. This is the first rule we have discussed. Singular වචනය අගට s යොදාගත්තාම අපිට ඒ වචනය plural වචනයක් බවට convert කරගන්න පුළුවන්. This is the first video, first rule we have discussed in our first video. Let's go to the second rule. Second rule is adding es to the nouns ending in s, x, z, ch or sh. මෙන්න මේ වචන ඉවර වෙන්නේ S අකුරෙන් නම්, X අකුරෙන් නම්, Z අකුරෙන් නම්, CH හරි SH වලින් නම් ඔයා ඒ වචනය අගට ES එකතු කරන්න ඕනේ. Here you can see some examples: bus, buses, box, boxes, watch, watches, brush, brushes. Let's go to the example sentences. First one, I saw a bus on the road, but later I saw three buses. I saw a bus on the road. මම බස් එකක් දැක්කා පාරේ. But later I saw three bus. පස්සේ මම බස් තුනක්ම දැක්කා. This is the second example. She put a box on the table and then added two more boxes. She put a box on the table. ඇය box එකක් table එක උඩ තිබ්බා. And then added two more boxes. ඊට පස්සේ එයා ඒකට තව boxes දෙකක් එකතු කරා. This is the third example. He bought a new watch and his brother has many watches. He bought a new watch but his brother has many watches. ඔහු අලුතෙන් watch එකක් ගත්තා. ඒ වුණාට එයාගේ සහෝදරයාට watches කිහිපයක්ම තියෙනවා. This is the last example. The girl found a brush and the teacher gave her two more brushes. The girl found a brush. ගෑනු ළමයා brush එකක් හොයාගත්තා and then teacher gave her two more brushes. ඊට පස්සේ එයාගේ teacher තවත් brushes දෙකක්ම දුන්නා. This is the second rule we need to follow when we are converting singular into the plural.